Shalom. Shalom. Pangulo ni Huria Gemi Jemaat Kasih Karunia Jalan Hantua nomor 2 Medan. Pasahatton mauliate ma tusuri hita naro marminggu di sadarion. Pangiduatta sidongan tu hatta rope hita tu minggu naro martangiang Himat Bahasa Indonesia pukul 2 dalam marhata Batak pukul 10 sada. Watama nama dongan hita. Kena saru hatta inong roh hita sebagai stabi dengan roma sobat itu hatta kena saru hatta mahita mangedihun ede deso ingani hami kang tong mahita salukna. Nasa nama jugor ni Jehovah maluado ay di atas ni Sion do di Jerusalem masa haluaon songon na pinarbaga ni Jehovah yan dari tonga-tonga ni halak na maluido akan na jinyo ni Jehovah marhide-hide gor ni debata ama dot gor ni anak jan Yesus Kristus dot gor ni tondi perbadian atau palangi dot tanon sari pasar Romadamina tuto ditawi. Amin tapuji matu hatta marhite ede nomor 157 ayat sada dohot ayat 3. Lord.
Toktong do di halomon rohani debata paroniaka pardosai manopotiak kadosatta alani sanasa rohatta seser ni roha martang yang mahita manopoti dosattai rak madok mahita alia manami na di benua gijang nama no pahami sian horong ni roham nama orang tihami marhite-hite horong mi jala batawon hami di bagasan horong ni roham mardongan haserepon ni roha upartototami do nasorong hami ho sian nasaroha todi pikiran do gugunami jala rohani bedaku horong somot pakahorong ni Kristus di hami namian dongolum di bagasan todin hami alai utulak kami doi marhite-hite pangalahon hami utulak kami do todim dam huraduti hami lomoni roham IPC sama nasadusan na hura hami urupi mahami pangatureo pangalahon hami jala di bagasan panugdong todim mahami di sude ulau nanang nami tujulanon asa kabepatan di bagasan kami doh di bagasan salut halak hamulian di panopayamu marhiti Yesus Kristus Tuhan kami amin. Tongono dohatan itu hatta sipatugar todi ya kana roma nopo dosa nasyana sarohana idamana teal doibana dang tigor rohana di bagasan alai anggo halak partigori manguludo binaini parsiohokna marhapos syaon atau rak mahita mang dok tangyang nania darun Tuhan Yesus tuhita ramadok mahita alia manamina di benua gijang sai pinurbadia magwarmu sai roma harajaunmu sai saut maromoni roham di benua songna di benua gijang leom matuhami saderon hangluan siapari sai samarusan hami song penesan hami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unak kami tujuh tu pengucungan padua mahami siap pangago ay hona punarajao do tauhud rodia sangapon saling didengna amin sidahauta marsorik-soring imahatan itu hatta natar surat di Psalmin 130 sia ayat sada 1 saplonom jongjong mahita saluhutna Psalmin 130 sia ayat sada rodi ayat 10 ali jahuba disulikit jalarita dahodo au sai di boto hodo manana hundul manana jongjong au garisian na daun dia tu si hodo pikir aku manang mardalan-dalan manang modo mau di segi hodo au jalatakas do di boto ho akkadalaku surina Aida adong nang usada hata di atas dilaku tongondo ali Jehovah di boto hodo sudinai tole siap pudi tole siap jolo di haling yang hodo au jala di linggum tangamu do au tung masurukudo parpinotoan sisoni diau mati bohudo dangadong au tung tu dia matarbai nau lau marado po todim jala tung dia matarbai nau mapurs marado po bohim tung surah manaik au tu benua gijang di sidoho jala tung surah hubain benua turu podomakku idama di sidoho tuk surah mengijam au dia kehabung ni buah siangari lau songgop niat tu bariba ni laut nang di sisa itu gun di tanganmu doau jala tiopon di siamunmu au jala tuk surah hudok hahulu musabing ma makukupiau jadi hati urudo borongin nai humaliang au hahulu monipe dang makolom yang go di jolom jala sinon dang do borongin songon arian songon hati roni suang songoni hahulomon maripot-ipot
Ai hodo nama nopa akapiaku diton hodo au di bagasan bortian ni dainang. Mandong molean tema tuho ala disurung ni pambahenanmu tuau. Nasumurung doa kejadi-jadianmu, jalan kasih tutudoi di tanda rohaku. Datung bunyi holi-holiku di colom, ujuna terjadi au di siabunian, ujuna tersira tau di dalam laut, rapi tamajaha, di hubungan kau nunga di ida akamatam, jalan nunga tersurat tupus paham sasudinai, nunga binuhul lian aka hari-hariku, uju soadong dopenang dosada. Gloria Patri Sangat Madiama. Tongo pakatidakko ni halak Kristen di sadok portibion tahatidakko maha persatai rak madok mahita au porsea di bata Jahuba ido ama pergugun na suatu dusan na tongo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak di bata Jahuba nasa sadai imanatilun si Maria naga-gaga siato di perbadia adorang suabuan ido tu hatta na tu warna bernit di panghuman isilatus nama terpadal do ibana di hau persila jala di tanong dumi mulak mangul di hari patuluhon nama naik ke surga lahuntu tu siamu di bata Jahuba amanai pergogo na suadurusani di sime bana pemulak suku tanon manguhumi halak na mangulu dok na mate au porsea ditondi porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ya Kristen akan badia do dia sisani dosa do dia tai na mandok mulak mangulu do saginya kanamah do angluan na surasuda amin udul maitas salukna Tabuji matuatta marhite ede sian akainata POMI.
Epistel nagabe patujulo ni jamita di minggu tanah sadarion imana tersurat di surat natinos ni Apostel Paulus na padua tuhuria Korin di bidu papaton mamuka sian ayat 5 rodi ayat 12 tapai huti hukma di bagasa rohat tabi aidada diri nami hujami tahu kami Kristusido bawa ibana Tuhan alai naposomuna do hami alani Yesus aide bata nama dokkon marsinodang hati runisian hahulu meni ibana do patihon rohanami pabitsar parbinotoa disangap ni debata na di bagasan bohini Kristusi alai di bagasan ingan nam muramata pordo artanamion asa debata na puna hagugon na sumurungi unak kami dina salhut dohami marhaposuhon alai dang haposohan tarasosa alai dada tarhapit na tarlili dohami alai datung pinasobbu pinatinggakkon alai datung anggo bolong toktong do hubau sungguh kami di daging nami hama mate ni Yesus asa patar di daging nami nang hangungulu ni Yesus ay toktong do hami akan namangulu do pe di pasat tu hamatean ala ni Yesus asa gay patar nang hangungulu ni Yesus di daging nami naolo matei asa nama korodo hamatean di bagasan hami alai hanguluad do anggo di bagasan hamu ola ni masatna martua ma akkanau bigi hatani beta jala nau peopsa amin tabara di maruhatta neng pasatu pilihan tutu hatta jala akadongan na sota pasahat pilihan dope na perjudu paduahon boido di pasat tu inganan na di barade jon pitu jala madung tujul do hita sona somal ima tu kas ni huriatta hata ni bata nama bukar hatta lau pasatu peliatta di dok nang songoniwa marsinodang palito muda di julni halak asa di ira akkapa benamuna na dinggani asa dipuji nasida amamuna na di banua gijangi rap sabhut pas satu pilihan non marede mahita sian ede nomor 125 ayat sada dohot ayat tolu
mari demi ita pasato peliata. Sai paso paso Tuhan napineleho ujolo asa di pabrehuriram rapasana Tabi gima titing manang buah-buah na di ultimo sero tangyang hamalimon. Shalom marita salutna. Tikting mang na buah di Parimenggota di Pusadarion. Nang masa nanay pamasota asa tapi itu mah di buka sarwata usaha kami mah. Minggu tanggal 6 bulan Juni 2021 persembahan diberikan oleh jemaat pada saat memasuki ruangan ibadah dan kita mengadakan persembahan ke depan untuk kas gereja Tona Somal. Ibu Sadarion di Patupado Pandidion Nabadia di kebaktian gelombang kedua. Selasa 8 Juni 2021 di Patupa pertanyaan sektor 5 na digabung Kampung Angrung, Medan Baru Sada, Medan Baru 2, do Padang Bulan Sada, do Sesi Kambing di Patupa di gereja masuk pukul 10 WIB. Di hari Kamis tanggal 10 Juni 2021 pertanyaan PWMI di Patupa di gereja masuk pukul 10.06 WIB. Dilanjutkan dohot senam. Mengikut musai pertanyaan P2MI di Patupa di gereja masuk pukul 10 sia WIB. Jumat 10 Sada Juni 2021 sermon LSLS do majelis di Patupa di gereja masuk pukul 10 WIB. Jala sermon guru sekolah minggu di Patupa di gedung sekolah minggu masuk pukul 10 sia WIB. Sabtu 12 Juni 2021 kelas katekisasi Sididi di Patupa secara Zoom masuk pukul 10.06 WIB. Pertanyaan P3MI di Patupa di gereja masuk pukul 10 sia WIB. Minggu 10 Juni 2021 persembahan diberikan oleh jemaat pada saat memasuki ruangan ibadah. Ison akadongata tersurat amar ulang tahun perkawinan ima na di tanggal 6 Juni 10 Juni gudangna 5 halak, 5 keluarga. Songsoni dongata nama orang tahun kelahiran tanggal 6 tanggal 10 Juni budangna 15 halak. Hatan itu hatta tu akadongata nama ulang tahun. Musat pihak kaduluk jalahu mutal akarubian. Alai anggo asyasiku nasotu pamusat sianho. Jala padan ni hadamiokku nasotu pahum mordit ninna jahoba siasiho. Yesayas 54 ayat 10. Keluarga besar GMI Kasih Karunia Jalanang Tua nomor 2 Medan Pashaton selamat ulang tahun Gajangma umur muna Ipas jalagok lasni roha mahamu toktong Tuhata Yesus Kristus nama masu-masu kamu. Tikting na perjulur paduahan lomar bagas
Naeng manjalo pasu-pasu parbagason ma George Wilher Sitorus S. Akun, anak ni amata Doktorandus Edward A. Edison Sitorus, tubuh ni inata Doktoranda Priska Borumanurung, ruas ni Gemi Kasikurania ima sektor Medan Kota. Dohot Oroana Pelita Boru Siaturi SSI, Boru di amata Doktorandus Jonos Siaturi Nahinan, tubuh ni inata Rosella Boru Purba, ruas ni GKPS Sada Jalan Sutomo Saribudolok. Nanaeng di Patupa di hari Sabtu tanggal 12 Juni 2021 pukul 10 WIB di GMI Kasih Karunia Jalan Tua nomor 2 Medan. Nomor ragam bagi seluruh jemaat GMI Kasih Karunia supaya mengisi data jemaat yang telah dibagikan dan mengembalikannya kepada komisaris sektor atau sekretaris gereja. Himbauan Satgas COVID-19 GMI Kasih Karunia kepada seluruh jemaat ASA 3M Dohot 2M. Bagi Bapak Ibu saudara-saudara yang beribadah di rumah masing-masing dapat memberikan persembahan persepuluhan melalui rekening gereja yang tersurat di buletin atau di store langsung di gereja. Moliate Sony matik ting di mingguta di Bugasan Sadarion taga sumartangnya kita asa marende mahita sian dan endeta nomor 247. Tapahibil marwata martang yang maida. Tuhan debata Jehovah amanami na maringanan di Banua Gicang. Martangia kami Tuhan, marite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Pondok muliate dohame Tuhan tubagasan arion tuho. Allah pakilaw nami nguliw nami pangarati di hami. Nabuhay marpungu di bagas pinorbadian mon. Ima Tuhan tiki pasahaton hamolitian nami hami. Mari tehiti sudah pamujion nami. Mari tehiti ende dohot akatang yang nami. Tidak mau dihodo hami ganuk masalah sada sian jabu nabi be. Tak tu bagas zoromon. Nangsong ni dua kadongan nabi. Toktong na beribadah di jabu nabi. Toktong di bagasan para mutionmu. Dalam Tuhan puji-pujian nami on. Agabiha muliaon matuho Tuhan di guarmu. Mari dahite di akka pamujion nami. Tuhan Jehovah di bata ama nami na maringanan di Banua Gicang. Tunga hujah hami Tuhan tikting na masa di hami di uriamon. Dalam susungan ini naik pamasion nami musai tuakari na mangihut. Tungon dia program-program ni huriam.
naik sepatu nami tu akan minggu arena yang ro do tu akan asing do pen. Asa homa tok tong Tuhan na pasto to ni. Mari hite asine roham. Program Tuhan program ni huriam di seksi sekolah minggu nang songoni P3ME, nang songoni PWME, nang songoni tahi Tuhan dohot P2ME. Soalnya rencana ni huriam kebaktian sektor. Rencana ni huriam naro patupahan sermon, kelas kateisasi. Do akalan nasi na Tuhan program ni huriam nasu warihami. Asa homa tuktong Tuhan na pastone. Di bawah sadar Tuhan di batu bahuriam do panidion na badia. Apa surat membuat poso-poso apa surat tengguarna tu pustaham na badia. Jalo matutu poso-poso Tuhan. Nagabe wargam di akarna mangihut. Dalam tok pasak masuk pasu tu torasna. Asotong si berbagudang yang mana lah ho paturitor nasida tu akan mangihut nagabe siuluiho oleh Tuhan. Pasatame ma keluarga tu Tuhan. Tuhan Jehovah di bata amanami namaranganan di Banua Gijam. Tuhan tersurat do Tuhan dengan nami. Nomor ulang tahun perkawinan. Ima di tanggal 6 Juni 12 Juni. Tuhan Jehovah di bata amanami. Asaton nami hotu keluargaon. Asalam hot parsarapan nasida. Asalam sadana sida Tuhan lau mabuji pasang apoko tuaka arina mangihut. Pasu-pasu marang nasida di keluarga nasida nangka poparan nasida pi Tuhan. Totong lahir martangiang Tuhan hidungan nami. Nama ulang tahun kelahiran. Tambah hodu Tuhan umrah ganjang tuaka dongan nami on. Ali tambay matotong ahi pason, tambay malasin roha tu nasida. Asa toktong nasida manomba jalan memuji ho. Tuaka ada mangihu depe Tuhan. Tuhan di bata amanami, toktong depe nomor tangiang tuho di bugasan nombason. Di dongan nami nalaho menjalo pasu-pasu perbagason. Dari Sabtu tanggal 12 Juni Tuhan. Ima dongan name Jiot Wilher Sitorus. Dohot Oroanna. Pelita Borusiat Turi. Pasahak matutu pasu-pasum marita na posom Tuhan. Asa tong rumah tangga na denggan jala rumah tangga sitiruan na sida. Dulom nang dijulunai be Tuhan. Pasatay matong keluarga dua belah pihak. Patuk tutu sinamok Tuhan, patuk akan perluan. Asa direncana nasida dinalaho, patupahun uloni, toktong dibogasan lasin roha. Tuhan Jehovah di bata amanami namar tayang behami tuho. Tuaka dongan nami. Nah di bagasan parsahitan. Natar surat di buletinon nang pen asutar surat Tuhan. Napiak di rumah sakit, manang napiak di tongan jabu. Usah tabi nasida Tuhan. Asa homa tok Tuhan na menurukot tangan siamumi. Asa pasu-pasu nasida Tuhan, asa timu humipas nasida. Asa boy hami dia kari-ari nanang roh Tuhan. Rak memuji lau pasang pokok di bagas huriamon Tuhan. Tuang sori Tuhan kami martangiang tuho. Ya kana tutuan nami. Naung ganjang umur. Nagale pamatang. Alani hatuaon. Nunga de leon ho Tuhan ganjang ni umur di nasida. Alani Tuhan. Tambay majalang mangihuk ma dohot ya satu ni pamatang. Asa margogo nasida. Asa sehat nasida Tuhan. Yang lau mamuji pasang pokok. Tuhan Jehovah si para siroha martangiang na behami tuho isude parsorion ni ruas ni huriam asa homa tu Tuhan na basato ni jana mangurupi hami
Yaka hinirim ni roha nami. Yaka dongan nami na so dapatan ulan di Tuhan, yaka perkerejuan. Songsong ni kemajuan ni usaha Tuhan. Nang pe aka kenaikan ni aka pangkat do aka jabatan. Anakon nami na so dapat rokap di Tuhan. Songsong ni dongan nami na tarpaimi ma di aka pinopar. Tuhot landa pe Tuhan parsurion ni hami aka ruas ni huriamon. Posor hanami, hodo tutu Tuhan, nabui patu pahon, jalan apa sauton, nah hinirim ni rohanami. Tuang soni doha Tuhan martangyang di pemeduan umbason tuho. Hinirim ni aka rohanami nang ianak konami. Di kelulusan ni UTBK manang ujian tulis berbasis komputer. Di tanggal 10 patot Tuhan. Pos rohanami Tuhan. Na lehonom mudo na dumenggan Tuhame terlobi khususna ruasmon. Tuhan Jehovah di bata amanami. Tong dohame na martangyang depo Tuhan. Na bosom na mangula di buka sesarion. Ima pandita nami pandita Jay Saragi. Na manguluan paramingguan nami sarion di bagas Joromon. Do sudah tahan na bosom. Na sohoguari hami. Nama baritahon berita mi di gereja Metodis Indonesia dilihat Indonesia. Nang tay sandok portibiot Tuhan yakkan nama udah do gereja nasing dapina. Asa tambay matotong habis tara nabi suto nasida. Asa takas di baritahon berita mi Tuhami. Asa takas subo Tuhami nagabi bual nami tiang uluan nami. Pasaton nami tok Tuhan. Pimpinan ni Purianami ima Bishop Gemi wilayah Sada, Bishop Gemi wilayah 2 nang wilayah pengembangan. Soang sana di pimpinan distrik, pimpinan jemaat. Sudi aka pandita nang aka guru Injil. Na posom di huriamo petok-tok tanya konon nami. Pimpinan jemaat nami pendeta Jesaragi. Do keluarga pendeta RM Burmar Paung. Nang songoni keluarga pendeta Tamris Sitorus. Do keluarga Asara Moti Manasida Tuhan. Jala Leon habis suhon. Lau menguluhun hame akaruasmon. Di tangyang nami dibuka sanom bos Tuhan. Saton nami do Tuhan pimpinan ni negara nami. Mulai sa pimpinan tertinggi, satu pimpinan terendah di daerah nami. Asawama tu mengaleon habis suhon tunasida. Lau memban kebijakan, lau kemakmuran kesejahteraan ni rakyatna negara nami Indonesia Tuhan. Debata Jehovah manami namarane banua gicang. Nama sa di hami sonare Tuhan, nama sa di luak nami. Jalan nama sa di negara nami, jalan nama sa di portibiot Tuhan. Debata holsoan do hami Tuhan. Sibata bobonosan do hami mangida ke penyakit. Inoron ni COVID-19 Tuhan. Kakubuto hami Tuhan, tu dia pangaluluan nami. Ang kosolan huru Tuhan na boy paluahon hami siya ni. Alin ni marpos ni roha do hami Tuhan. Khusus na hami ruas ni gereja mon. Asa homa to na mga romiti hami, na mga ondihon hami siya nakasay di Tuhan. Asang giat kami pas, tu akan na mangingut. Jalan mula dong pihak kadungan nami Tuhan nakona. Asa otong Tuhan ramoti jala pahipas na sida. Asa malua sida siya paramarane. Alani pos roha nami Tuhan. Naluam mo tangyang nami. Jalan na marsada do hami na mangido tuho. Asa homa tok na pasot to ni jala homa tok na maromoti hami Tuhan. Tuhan Jehovah di bata aman nami. Gudang dapat Tuhan nalau sepangidon nami tuho dibuka sanam bason. Alih boto hami Tuhan horon long boto kebutuhan nami. Alani martangnya kami tuho. Pasau ma Tuhan lo meneroham di tonga-tonga ni parngulon nami. Alani Tuhan sesa madu sa pangalusian nami. Ala martangia kami tuho. Marhite-hite anakmu sikis Tuhan nami. Moliate madu Tuhan. Amin. Saat mahita di nalaho
Nambigi hatan itu hata, mari hite na posona. Asa rimah hita jongjong mangendehon endeta nomor 126 ayat sada sa ro di 2. Hudul mahamu tabasada rohata martangia kita puji-puji dohot mauliate di sobahon rohanami na pungon tua rajaun muali Tuhan di siala asidot holong ni roham na totong manugu-nugu hami bui hami marhai panson madalania ketik na nilai honmu mauliate dihuale di bata pinuji pinasangap ma guarmu namar muliai dinaro kami tu bagas corom memuji pasangap pon guarmu ali Tuhan romaho tutonga-tonga di penguan nami perbadiai mahami saluhutna terlumubi dinalahu manangiu katami hami urasi rohanang pikiran nami asamian hatami dingulu nami jal hatami nagabi manugu-nugu hami di dalam ningulu nami sikan upari atau ngali Tuhan pakulingi mahami marhite hatam doho todim ainung ngaradi hami manangi hosa jalan apa sompe di nalau pasahaton perbadiai jala pargugui jalo ma tangiang nami nau pasatami di bagasan goar ni anakmu Tuhan Yesus amin. Shalom madihita saluna hatani di bata nagabe turpuk jamita di minggutta sadarion ima na tersurat sian pada narubi sada Samuel bidutulu memukka maisian ayat sada sahat rudi ayat 10 songonom maridok hujaha di bagas guarni tuatta Yesus Kristus dungi uju si Samuel nabajari merhaladu di Jahuba di jolo ni si Eli
mahalma diakka ari hatani jahuba jaladanga dong sedia pangukapon dungi dinasadari mudum-mudum masih eli diingananna matana penunga mamuka rabbon dang terbahis sabe mernida dang dope mitop yang go palito ni debata jalanunga modo mia si Samuel di joro ni Jahuba hajong-jongan ni poti perpadanan ni debata jadi jauh-jauh ma Jahuba di si Samuel gabe di dok ibana ma ida ma di sondo au dungi merlujung ma ibana tu si Eli jalanin nama idama di sondoau ay di jauhu doau alai di dok si elima dangau ma jauho mula maho bangulahi modum gabelau maibana jala modum dungi diulahi Jahuba majo si Samuel padua halihon gabi hehe masih Samuel jala laho madapoton si Eli jala di dokma idama di sodoau ai di jauhu doau dunginin na si Eli ma dangau mau jauhu ale anaha mulak maho mangulahi mudum alai dang dope ditada si Samuel Jahuba jaladang dope di papatar tu ibana hata ni Jahuba diungi diulahi Jahuba majo si Samuel patulu halihon gabi hehe ibana jala lahu madapoton si Eli jalanin nama idama disodohau dijauhu doau jadi mamoto marohani si Eli Jahuba do hape maju duli-duli jadi ninna si Eli matu si Samuel lau maho mangulahi mudum molo tung jojo mu sediho dohonom mu ma makuling maho ali Jahuba ay mananginangi do naposom dungi lau ma si Samuel jala diulahi mudum diingananna dungi ro musema Jahuba tidang disi jala jojo songon na julu o Samuel Samuel gabe di dok si Samuel ma makuling maho ay mananginangi do naposom ido sahatna dia mua manami na namin na hinahulungan ya tema ni jamita di minggutta sadarion ima alusima pajunay dinatay hutiut pajahon hata ni debata nakaning ima taringot tunaposona si Samuel iya si Samuel anak ni Sadabawa na margoar si Elkana sian huta Ephraim jala inana ima na margoar si Hana jala liling dudang Mariana kon iya si Hana jala marukil do imana ala istri paduahon ni si Elkana nunga Marianakon baru kilo nima nagabe mangocar rohana mengido tu debata asa dipasu-pasu ibana jala dilehon ianakon jala dinalao si ganut sahalisa tahun nasida tujoro ni debata di silo di sima di pangido imana tu debata asa di leho debata tu imana yanakon
Pola do sampai tumatangi si mana mengidui tu debata jala sangado didok si Eli nagaibe malim di bagas soroi ay namabu dohonin na alay dia lusi si hanama dang namabu kau alay na mangidut napasahat ton parukilok kudoa tu debata jala mangido iya nakon dihamu amanami na nami na hinahulungan sada baga-baga ni sihana molo dileo ko Tuhan iya nakot buao pelehonok kumaing gabe na posom ima baga-baga atau ngajar seorang ibu yang bernama Hana kepada Tuhan dan Allah memenuhi permohonannya ditulubi jala di pasau debatado pangiduan di si Hana jala di leodo tu imana yanakon jala imana pe dipenuhi mana dona jarnai baga-baga nai tu debata met dope si Samuel nunga di pasahat tu bagas syoro ni debata asa dipudai jala diajari malim Eli mana mahula di bagas syoro ni tu hatta jadi dia mua manami na namin na hinahulungan mulu adong kita nama baik goarnya anak kota si Samuel berarti liling di Baima. Jalau nang lupa tangyang ni ina biasana mardongan baga-baga. Mulu liling di Baima adong baga-bagana. Jala jodoh ya manginang di najar honna torasna mulu di leokodo tuha pangiduaki pakai ma yanakon gabe mangula di bagas soro. Jadi mulu adong na margor Samuel sudah Samuel teh ibaga-baga hon ya inong na di mana sa gabi padita alay gabi guru di mana Bapak Ibu dan Saudara yang dikasih oleh Tuhan. Di jauh debatado si Samuel. Artinya dang selesai dung ditaruhon inanay mana tu bagas joroi ngapos rohana. Dak songon ya manginang. Totong do dilehon si Samuel rohana marsiajar sian hata ni debata, sian patik ni debata, jala diperbisuhi debatado imana ala dilehon imana do rohanang pikiranna mangula di bagas soron itu hatta. Jadi dihamua manami na inanami na hinalongan imana somal dihala Yahudi mulu tubuh sada anak buah baju iko pelehono do itu debata. Ale mulu pe dak tabasahat imana gabe na poso ni debata ikon gararon ni natoras nama gatini hadirion ni anak konai pilihan situ tungon jala somal do yang manginang ipileo natoras na gatti anak buah bajui pilihan situ tungon alai ikon na dumenggan dang boy na martihas dang boy na papang dang boy na mapitu ikon pilihan na dumenggan jadi nang songonido gudang orang tua nang sian na julo sa tunuaing molo
merbaga-baga mana na yang pemilih ni anak konna manang bernajar ikon ya anak konna na terbaik. Hati, abang inang. Alana dong do piga-piga dengan nami. Tang nat ni salah orang tua na. Dong do piga-piga dengan nami. Nama sekolah di STT di kini nama pitung. Adong do napapang. Alay nagabi sering nagagal amang inang mulu dipilih niya natoras nama ya nakon na jahat na badal. Pagkirimon ni natoras na mulu pas sekolah tu sekolah bandita gabi bertoba mau ninna. Tapi sebalik nagabi alam jahat. Airang daerah pertobatan sikat sekolah bandita manginang. Dan di siasa bertobat di mana? Ikon nang jolo bertobat tiada baru roh mar sekolah tu si. Unang makirim roh mo nasa bertobat ayak kasih bolis perpangka do di si marharajao. Jadi mulu dang bertobat tiada di mana? Satu kidoi mula kamanginang. Apalagi mulu disuruh natoras di mana? Mar sekolah tu si haperak tu si tujuan na. Muramai mulak. Nangido di dok hatan di bata manginang mulu memilihon yang pilihan mulu tabereng do di 2 Musa 22 ayat 20 sia ido ikon pilihan nadumenggan. Baru di tulu Musa sada ayat tulu di dok di si manang imamat 3 ayat Imamat 1 ayat 3 harus persembahan yang tidak bercela. Jadi mulu memilih ni anakku kita ikon na duminggan. Manang songon na ni hadan di bata ikon anak buha baju. Ido mangina. Alai mulu na humoto dah. Dak 3 dupe ruas ni huriatta na sian hang tuhon gabe padita na hutadda hola 2 dupe. Padita Bennett si obeng dot guru Injil Otto nenggulan dak kuboto arong lupa kanasing na bino alay mo lusyak kutanami nang peme me huriyay ngarok piga-piga hala ngalu bisa tulu mulu siya mandugi mulu mabay sa da komprensi tahunan na sila ngabuhi yung mahiwa na mo siya kan alay mo lo dokter doh sarjana hukum at tertorok dosian huriat tahun. Amin. Kita mana botol latar belakang ni dangi. Wasa gudang anak kota dang olo sekolah. Padi talana soadong do gajina marang na ala ni gudang ni paru kilo kita mana botol. Dia mu manami na hinahulungan. Na mangula di bagas joron ni batati kini malim eli doho 2 ya na konna na margoar si Pinehas dohot si Hopni alai ni ya na konna na 2 on jahat do ulon na jala jodoh nasida mengulahon akka namaralo tupatik ni debata. Jadi unang gabi pola tersonggot kita manginang siapa dan narubi sahat tu badan nai baru sahat turudin wayangon muluadong akka naposo ni debata marang naidok na panurirang pargak-gak pei isandang guar hapad di tahun alai dang dibuat ni mana tohonan hapad di tahun ni unang pola tersonggot tamu nunga masa siya na jolo naksoni do na masa ditikki si Samuel anak ni si Eli na marguar si Hopni do si Pinehas diulahod do patik ni debata alai diulahod do hajahaton alanido ubenna di ju debata si Samuel pasahaton hata ni debata parjolo sahali tu si Eli
doh yanakonna baru be tuaka bangsa Israel. Jadi dia mu amanamin ahin nahulungan dang namura mulu memudai manang pasahaton berita nauli habis si Samuel tikini bajar dope kan remaja dope nalau si pasahaton nahatan ni debata tu Imam Eli naung lanjut usia imana Imam Eli doon na mangaliw ni mana mangan na mangajari mana mamudai mana dohon na patarakon hatan ni bata ikot tu si Imam Eli ma pasahaton ni si Samuel hatan ni bata. Jadi adong do istilah molo dihalak karwa manginang adong do halak karwa sokan ulah katakan si tuhuna tapi katakanlah si teng-tengna unang dok natoho alay dok makanaringgan asa unang diaso gohok kala ko tidak mudah Bapak Ibu Saudara mengatakan yang benar itu benar yang salah itu salah tidak mudah. Jalhamu bemolo hudok salah do pangalahamu ini kutuhamu acik doramu ade. Tapi itulah faktanya Allah memanggil Samuel untuk menyatakan kebenaran yang akan dijatuhkan Allah hukum kepada Samuel, kepada Eli dan kedua anaknya. Ahama alusni Imam Eli ala saya dipaksa pebuahon hatani debata. Alusni Imam Eli itu si Samuel ay debata do imana lomona do jala memang tak pigaleleng dengan dukoni tinggang may Imam Eli las ima parmatena so ini anak kona na duai laos mate do karena Allah memang sudah berfirman akan menghukum Imam Eli dan anak-anaknya karena kejahatan. Imam Eli sebenarnya tidak berbuat jahat tetapi dia membiarkan anaknya melakukan kejahatan. Jadi dia mua manami nahinahulungan. Naksongonido gudang akkahami naposo ni debata. Sipatao lo do bakol rohanami makatahon hata ni debata. Mulu nalau si pasingoton digijang ni umur. Dungi akka na berpengaruh di gereja. Apalagi akka senior ni Bapak Dita. Nangakka gudang halak tokoh masyarakat dang murah memudai nang idut ang yang ni Apostel Paulus dia mo manami na hinaulong molo tarbereng do di Efesus biduonom ayat 10 1:20 Paulus sada na poso ni debata na gudang marbarita nauli mangido tangi yang imana turuas ni huria na adong di Efesus tangi ako kamu mau asa margogo jala berani o makatidak kon hata ni debata itu makanya karena itu kenapa tak kala kita melihat orang yang mau kita nasihati itu, kita seringkali memandang dia secara manusiawi. Oleh karena itu Bapak Saudara, hatani dewata jelas di pasahat tu si Samuel hatahum mai hidup. Dangadong nasing abang inang hatahum may.
Jala dijauhi ta gabe na posona, gabe na porsea tu imana, gabe halak Kristen na laho maka tidakon doh maka tahon barita nauli tuakka dongata jolma. Maol manang borat pe ikon ulahonota molo memang sihol rohata tamahita diadupan ni debata. Alana memang idok hata ni debata gudang na tarju alay otik do na terpilit. Naing mahita dakolat tarju alay dohok materpilit nang tuharajaw ni debata sugut. Di minggu ta sadaryon si holne ruas ni hurian ni debata naing pamasaon padidion. Ia poso-poson paupuni padida dun lengi. 5 na sida tubuni nang buru gultum sada ngagabe padita. Ngarong teh naung le speaker inang. Nunga? Ya. Oh si prensia deh. Jadi tinggal paupu nama isi na lau gabe padita, isi na lau gabe le speaker. Alana memang ikonido. Borak do memang amanginang nang so kami be tulu dak danahi madok dangolo hami gabi padita na bahasa. Oleh David do hamu inna bah ngasalah naroha. Memang merukil do kaya nakon alani na perpindahan on. Ngatabu mana sekolah do pajupang dongan na do guru na ngatabu marsaur bida. So ini mesti dapat mesti dokan na nang dua mudi rohana guruna pengalamo rohana ti mana romo guruna pida bah maus pida tapi lagi di metodis setiap tahun di appointment lagi do manginang saha mulai sejak zaman John Wesley ngelubi 700 tahun hidup kita pakai di huriata takko to sampai akhir zaman nih. Celaka kamu akka pegawai negeri mungkin saya 5 tahun, saya 10 tahun di babi datang merukil. Apalagi menusuk kami badi dalam inang saya 1 tahun. Ibe mulu leo do belaju perpindahan lagi. Mulu suileon. Hola transport do inang di pabor hak turiai, manang di jurian nama jalo. Apa selain nikah gudang dube? Isi mananggungi. Mulu borhak memang ada senia sahat tu medanon. Enggak gabe menggaris sauma kan? Itu fakta kenyataan anak kami itu alasannya karena pindah-pindah. Alayang pesongoni nitangnya kodo mulu pedang gabe padita paling tidak manang pinomat mengula di bagas sorone bata sebagai speaker manang majelis. Amin. Jadi dia mua manami na namin na hinaulungan. Unang mabirhamu pasikolahon anak komuna tu sikola teologia. Alana di akhir zaman banyak orang tidak mau terpanggil menjadi hamba Tuhan karena begitu banyaknya tentangan dan rintangan kehidupan dan godaan dunia ini. Tapi kita harus tetap orang-orang yang percaya kepada Tuhan. Kita diutus menjadi garam dan terang Tuhan. Firman Tuhan ini mengundang kita, memanggil kita. Sama seperti yang dikatakan oleh Tuhan Yesus. Banyak yang terpanggil tapi sedikit yang terpilih, dan biarlah kita yang terpilih itu menjadi pelayan-pelayan Kristus, menjadi hamba Tuhan yang setia seperti Samuel, taat dan setia
kepada Tuhan. Amin. Kita berdoa. Mauliati dihwali di bata di sialah hatam nong di matol haso. Naposom nung ngasih kopasahaton alai todin totong marjami tadi bagasan rohana pikiran nami. Ay di juhur hamil Tuhan gabi na porsea tuho gabi na posom mangula di bagas soromi songon nga posom si Samuel alani urupi parguguy par sahalay hamil Tuhan asa margugu hamil mangulah nulomi jala manugu-nugu kadongan nami tudalan hasitongan lopok koma hatami di bagasan roha ng pikiran namin jalo matang yang nami di bagasan guarnya nakmu Tuhan Yesus. Amin. Marid di tamu se laos di simanlong jong lalaw mabuan poso-poso tardidi. Hamu akan nahinahulungan ia padidion nabadia imasada tadda hataridaan dohot ha papatar ni asin ni roha ni Jesus Kristus imana gabi partohab hita di hasit tonganna jalan na gabi dohot hita panean di hanguluan na sa liling-liling na akan naman jalo padidion nabadia gabe sisian ni Kristus mai jala gabe ruas ni huria na badia ni Tuhani mai martangyak kita manangyakon iya na kota kali di bata pargugo na suatu dosan di bata na sa liling-liling na upang ido hami tuho say tatap madakdanakon alani dinggan ni basam naso haduduani asa marsihoho tibana marhaposan marlas ni roha di bagasan pakiringon marurat di bagasan hahulongan sayrupi may bana marparangin na dinggan sa liling dinguluna asa sarbay ni bana bongot tulas ni roha di hanguluan sogot marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Jadi dihamu na dua na toras ni danakon. Hamu na hinahulungan dinabinuam muna danakon. Asa tardidi di bagasan guar ni di bata ama anak doton di porbadia. Sukunok kumahamu na porsedo hamu di Yesus Kristus Tuhan jala si paluhamu. Na ulo do hamu majalo si porsanon do cirado tamuna. Ima makanguluhon barita na uli di jolo ni danakon. Manugu-nugu ibana di nasa pangalaho marhite-hite poda do tiruan na denggan. Asa somalimana makatidakon panobayon
dohot pamilihan tu debata dijabu manang rap dohot natorop di gereja mangguruon hatani debata dohot hapor syaot na badiai jala asa tatugu-tugu mana tu panguluyon di Tuhatta Yesus Kristus. Naulo duhamu totong mangaramuti asa totong imana di bagasan panugunaguon jala parmahanion di huriai pai matarbahin imana marhite-hite hagugon na siyan debata majalo dirina sendiri haluaon jala mangulu gaberuas nagok di huria na badia ni Tuhatta Yesus Kristus. Hamuna hinahulongan nunga dibok kamu dan akon lahu majalo padidion na badia namata natamado halak Kristen laho pasahatto nibana tu debata dohot tuhuriana patut dobotomuna si porsanon dohot siradutamuna ima mangaraduti dohot mengajarhon tu ibana lapatan dohot sakap ni padidioni ikon guruhonon na do pangarapunin ni haporsyot na badiai dohot ruhut ningulu ha Kristenon ikon di pasoma-soma lo dirina makarikoton parsobaon tu debata rap dohot na torop di gereja dijabu dohot tu penguan na mangguruon hatani debata ikon tugu-tugu muna ibana dinasa pangalaho marhite puda do tiruan na denggan tu bagasan holong ni rohani debata doho tu panguluyon di Tuhan Yesus Kristus naulu dohamu marjanji siyan nasarawhamuna laho mangaraduti si porsanon munaon mardongan pangurupion siyan debata. Di dok Tuhatta Yesus sian buku nabadia Markus bidu 10 ayat 10 1 10 di dok songonon dungi adong ma namabuan akka nakon na tuibana asa di jama alai dipisang akka sisian na donasida marnidai Yesus suguma rohana di dok ma tunasida loa samuma ro akka danaki sahatuau unang oray hamu na sida ay diakka si songonido harajaon ni debata si tutudo hatakot tu hamu naso majalo harajaon ni debata songon danak dang saut bongot tu si dungi di haol manasida dia pehom matangan na tu nasida laho mamasu-masu. Alio Kristopel Damanik Hudidi maho di bagasan gua di bata ama anak doktor di Purbadia saya di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan di bata maho sian hari habongot montu harajaon na sa rudi yang uluan saliring niliring na amen. Martangya kita
manangyakon yanang kota nang natorasna. O di bata ama namin na di banua gijang urubi ma danakon asas buang songon hagagadda ni daging na dohot umurna hagagadda ni asin ni roha dohot parbinotoyon di Yesus Kristus di imana urubi ma nasida marhite-hite tod di purbadia na tao mangaramuti dohot paibaruhon ibana asa tutong ibana anak na tutu di jolom jalhaposan manguluiho sa liling nguluna ali di bata pargugo na suatu dusan mual ni nasa hahulongon dohot habisuhon haruan ni nasa gugo tugu-tugu jalaramuti mana toras ni danakon asa diboto na sida manugu-nugu danakon marhite-hite hahulongon puda na denggan do tiruan na badia tu bagasan hapor siyaw na mangulu asa margugo di bagasan hati goranna marparbihon dami dohot las ni roha na saliling-liling na marhite-hite Yesus Kristus Tuhan na. Amen. Pinangido mandupakon tu ruas dia mo namin na hinaulungan dina binuan nasida yana kota majalo pa didion na badia marlas ni roha dohita ainunga tabba bilangan ni ruas ni huriata alani dilas ni rohatta tajalo manasida tajalo mayana kota rimmai tajongjong rak madok mahita saya di pasu-pasu Tuhan mahamu tulu hali saya di pasu-pasu Tuhan mahamu saya di pasu-pasu Tuhan mahamu saya di pasu-pasu Tuhan mahamu. Amin. Hudul mahamu dihamu amanami nanami. Alio Kristopel ya, Damanik. Oke. Ya, oke. Salam sehat. Silakan duduk kembali. Asarim mahida salu na jongjong tapaujung pumuatta tidok hatani debata dungiro mamuse jahuba tidang disijala juju songon na julu o Samuel Samuel gabe di doksi Samuel makuling mahong ay mananginangi do naposom. Amen. Tapuji debata. Pasu na siyan debata saya di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata mahamu di pasodakon Tuhan debata mabuhina Tuhamu jalasi marohana midahamu di dopakon Tuhan debata mabuhina Tuhamu jala di pasaurhon ma damena tuton di munabe. Amen. Tangya kita di batas surat tadi.
Tuhan.